Kanta pagdaydayaw, kantain tayo ni Jesus madayaw. Ni Jesus madayaw, agturay ti parswa, Diyos iti sangadubungan. Sikat surutek, sikat dayawen, pagragsaken to'y kararwan. Mga nagpintas, turut ken taytayak, nagmulmula na pusaksak. Sanyata ken dayak, ni Jesus na ayat, isut mangted kanyak tipyan. Naranyag ti init, kastamet ti bulan, buy-buyutan ay langitan. Ngemawa na pulos, o martap ken Jesus, itiranyag na ken lipnos. Iti amin a pusok o apo, agyaman nakken ka. Amin a nakaskasdaaw ngay naramid mo sa ritaek ida. Kararagtay apo. Amami nga nasantuan, madaydayaw itinagan mo, agyaman kami apo, taimpalubos mo nga makaumay kami, ituneg tibalay mo, tapno umay da kadayawen, ken pagyamanan, gapu iti kinaimbag mo kada kami. Dawaten mi nga rod o apo, nga pakawanen na kami, kadagiti babak nga naaramidan mi iti sangwanam, kastamet iti padami nga tao. Bayat ti income panangitultuloy kadagitoy nga aramid mi, dawaten mi apo iti presensyam, ti tunggal maysa kada kami. Agtultuloy na kami nga rod o apo nga bendisyonan, ken paraburan iti napintas nga salunat, iti naldaw-aldaw. Bendisyonam met apo iti anak mo, isu nga mangiburay kadagiti sasaom. Dagitoy titalik ken dawat mi, gapu tinagan ni apo mi nga Jesus. Amen. Amok ti Diyos, sumbatan na kararagko. Amok ti Diyos, sumbatan na kararagko. No agbiaga ka na santuan, kinadakes pagpanawan. Amok ti Diyos, sumbatan na kararagko. Idem tinapay, ti biyaga po, maipay ito'y kararwag. Kas panang tepo jay, den nagbaybay, kadagiti tao adu unay. Ti umuna na surat ket masarakan ijay Jeremiah 31 verse 31 to 34 ket kastoy ti kunana. Kuna ni Yahweh, dumtengen ti tiyempo ang mga ramidak iti baro a katulagak kadagiti Israelita ken kadagiti tattao iti Huda. Saan to akas iti panakitulag ko kadagiti kapuunan da iti irwar ko iti Ehipto. Uray no arig ko iti maysang asawa kadakwada, sinalungasing da iti katulagan mi. Inton dumteng da ita a tiyempo, kastoy to ti pagtutulagan mi kadagiti Israelita. Ikabil kunto iti linteg ko iti panunot da, ket isurat kunto iti puso da. Siak to ti Diyos da, ket isudan to dagiti tattaok. Santon amasapol nga isuro da dagiti kaaruba ken kailyanda amang ammo ken ni Yahweh. Ammudak to amin at tattao, natanok ken wenno nanumo. Pakawanek to dagiti basol da, ket lipatek ton dagiti dakes nga inaramid da. Siak ni Yahweh tinagsao ti daytoy.
ibasa kada kayo tinayimbaga damag, masarakan, iti surat ni San Juan, Kapitulo 10 ken 2, versikulo 20, aging gana, iti 30 ken 3, ket kastoy iti maibasa. Ti sa babaligi nga sirek ni Jesus ijay Jerusalem, iti sumunungal daw, na damag dagiti adu at tao, amapan di maray iti fiesta ti Paskwa. Sumungsungad ni Jesus ijay Jerusalem, iti kasta nagalada kadigiti sangsanga iti palma, ket napanda si mabat ken kuana. Madidayaw iti Diyos impukaw da, bendisyonam kuma ti Diyos ti umay, itinagan ti Apo, bendisyonan kuma ti Diyos ti ari ti Israel, nakasarak ni Jesus iti urbo ng asno, ket nagsakayan na, kas ko natin na santuan na surat, di ka agbuteng syudad ti Asyon, itan, umayan ken ka iti arim, si sakay iti urbon ti asno. Iti dayta tiyempo saan mawatan dagiti, adalan na, ti kay papananda ito'y, ngem idi na itanukan ni Jesus, nalagip da, naisurat may pankenkwana, ket naarami da ito'y. Aday di tao, nakaimatang ken ni Jesus, idi awagan na ni Lazaro iti tanem, ket pinagungar na, impadamag na ti napasamak. Dahil na tigapuna nga adu at tao tinapan si mabat ken kuana, agsipod ta nadamag da nga isu iti nangaramid iti daytoy a milagro. Iti isud gapuna akon kuna dagiti Pariseo, makitayo ay wanen ti maaramid tayo. Sumursuroten ken kuana ti sangalubungan. Sapulen sumagmano a Griego ni Jesus. Bayat ti fiesta, ada sumagmano a Griego, anapan nagdaydayaw iti Jerusalem, napanda ken ni Felipe at taga Betsaida iti probinsya ti Galilea. Apo kinunada, kayat mi kumakitaw ni Jesus, napan imbaga ni Felipe daytoy ken ni Andres, ket napanda adwa ken ni Jesus tapno ipakaamuda ken kuana. Kinuna ni Jesus kadakwada, dimtengen ti oras a maitanok ti anak ti tao, ibagak iti pudno kada kayo, saan nga umadot ti bukel ti trigo, no di marigreg iti daga ket matay. Ngem no matay, agbunga iti ado. Iti agayat ti biyag na, mapukaw nanto, ket ti gumura iti bagina, dito'y lubong, sa limetmetan to, ti biyag ngagnanayon. Ti sa sinuman nga agtarigagay, nga agserbi kanyak, masapul asuruten nak, tano sa dinot ayan ko, at dantumat sadyay tadipen ko. Ket padayawan ti ama, sa sinuman nga agserbi kanyak. Ipakaamo ni Jesus ipapatay na. Intuloy ni Jesus tinagsao. Ita mariribo kanak anya ti aramidek kuna nakadi. Ama ilisi na kuma iti daytoy nga oras. Ngem daytoy matigapo ta imayak tapno lasatek daytoy nga oras iti panagsagaba. O ama itanok mo tinagan mo ket kinunati may sa timok ang nagapu sa dilangit. Intan okon, ket intan okon tumanen. Nangog dagiti tao, ngagtatakder sa jay, titimok, ket impagarup da ang nagguruod, kasasao ti may sang anghel, kinunamit ti dadduma. Ngem, kinuna ni Jesus kadakwada, nagsao da itoy at timok, saan nagapu kanyak, no di kat gapu kada kayo. Itan, ti panakaukom da ito'y lubong, itan iti panakaparmek tagturay iti daytoy nga lubong. Inton maibayog dito'y daga. Guyuguyak to nga umay kanyak dagiti amin at tao. Kinunana daytoy pakaammo no kasano iti papatay na. Ni Apo Dios tagbendisyon iti panakaibasa iti paset tinasantuan na surat. Amen. Ti sao anaragsak sa uamang magbiag. Ti sao anaragsak sa uamang magbiag.
Whose robe is the light, whose shadow His face, His chariots of wrath, the thunder goes forth, and darkness is wrapped on the wings of the storm. The splendor of the King, clothed in majesty, where all the earth rejoiced, all the earth rejoiced. He wraps himself in light, and darkness tries to hide. It trembles at His voice, trembles at His voice. How great is our God! Sing with me, how great is our God! And all to see how great is our God. Sing with me, how great is our God, and all to see how great is our God. Then sings my soul, my Savior God to Thee. How great Thou art! How great Thou art! Then sings my soul, my Savior God to Thee. How great Thou art! How great Thou art! How great Thou art! How great Thou Nga iso nga ni paay iti Nax Virtual Choir. Ket madaydayaw iti nagan ni Apo tayo nga Heso Kristo iti daytoy nga aldaw. Iti agtultuloy nga panagdaydayaw tayo ken kuana. Ken maysa nga nagloryaan ken nabara nga aldaw kadatoy amin kakabsat. Gapuna ta idi kalman ket nakabutbuteng nasurok nga 7,000 nga tattao tinadaan iti COVID ditoy nasyon tayo nga Pilipinas. Ket ngarud ket masapulaong iti panaganad tayo iti daytoy nga imay nga pandemya. Ket amok nga saan na tayo nga baybayan ni Apo Dios. Kas kuna DJ kanta tayo nga
kinunana nga saan na tayo nga baybayan ni Apo tayo nga Heso Kristo. Agkararag tayo, naindaklan ken manakabalin nga Diyos, isagot mi ken kada itingal daw, itiin kami panagdaydayo ken kam. Agyaman kami Apo ming Heso Kristo, iti kaadam iti biag mi iti dayting oras. Bendisyon na nakamnga rod o Apo tapno maawatan mi, no anya ti mensahe nga kayat mo nga ibaga kada kami itangal daw. Ket sika nga rod o Diyos, nagbendisyon iti adipen mo ang mangiburay iti sasaom. Itinagan ni Apo ming Jesus. Amen. Idi kalman kakabsat ket addaak ijay Tagaytay. Gapo nata nag-officiate tak iti kasar sadyay. Iti oras iti alas 2:30 iti malam aging gana iti rabii. Iso nga 8 o'clock nga nagawidak iti rabii. Dajay lalaki ket taga Zamboanga may isa nga soldado agtratrabaho ijay Philippine Navy ken kasama iti babae ket may isa nga nurse nga agtratrabaho ijay Viluna. Ket nga rod kakadwak iti kalman nagado nga soldado nga nakipagpaset iti dayjay nga panagkalaysa the James ken Jill Alyosa. Ket nakita kakabsat nga iti biag ket normal no mampay abnormal gapo na iti daytoy nga mapaspasamak iti entero a lubong gapo iti daytoy nga pandemya. Ket ti kinapudno na makitkitak iti Dios babaen iti daytoy nga pandemya. Nakitak dag iti Dios iti biag dag iti tattao nga daan iti nauneg a panagpamati ken kuana. Dag iti kinatured nga adda kada tayo tatta ket iparang na nga adda iti Dios kada tayo. Nung mampay adda dag iti manglaplapod kada tayo nga umay ditoy church gapo iti daytoy nga virus. Dagit iti mensahe iti daytoy nga bigat ket may papan kakabsat iti panagsapsapol dagiti nga Griego ken ni Apo tayong Hesus Kristo gapo ta kayat da nga makita. Ket daytoy nga rod ket kayat da nga kitain ni Suna tapno kasta ket maimatangan da no sino talaga ni Apo Hesus Kristo. Kanya kakabsat nakita kiti Dios iti biag ko wenno ni Apo Hesus Kristo idi inawat ko isuna kas manubot ken mangisalakan ko. Ken kastamot nga nakita kiti Dios babaen iti dayjay pastor nga nang patanor kanyak tapno agbalinak met nga pastor day di Reverend Juan Osalia nga nagyanak ijay pagtaingan da iti lasud iti upat atawan apan nagiskwela ijay Aldersgate College. Ken kastamot nakita kiti Dios babaen kadagiti nangisuro kanyak ijay Aldersgate College. Dagiti diakonesa, dagiti mamaestra kan mamaestro nga isuda tinang iturong iti biag ko tapno agbalinak nga pastor. Nakita kiti Dios kakabsat kada kayo amin nga itatanga gundaway ket adda kayo nga tumultulong kada kami tapno sumaysayat itiin kami panagserbi iti Dios. Ken nakita kiti Dios babaen iti anak mi ni Precious. Makitkitak ti ladawan iti Dios ken ni Precious iti langa ti Dios babaen ken ni Precious gapo iti panagsagaba na gapo iti adda ken kuana nga sakit kakabsat. Wenno iso na ket saan na makasao ket amok nga no addaman timok nga mangeggo ken kuana ket timok ni Apo Dios dayay. Makitak ni Apo Dios iti asawa. Makita iti Dios iti iglesia tayo. Nga impatpateg tayo iti nabayag nga panawen iti United Methodist Church. Ken dumapay nga wagas nga kayat ni Apo Dios nga iparang isuna kada tayo. Ket dito'y paset tinasantuan na surat sa ritaon na kakabsat. Dito'y Kapitulo 20, nga kunana dito'y, ginggana iti 20 ken maysa. Bayat iti fiesta, adda sumagmamano a Griego, anapan nagdaydayaw iti Jerusalem, akas iti araramiden tayo. Napandak ken ni Felipe at taga Betsaida iti probinsya ti Galilea, Apo kinunada kayat mi kumaakitaon ni Jesus. Dayjay kakabsat iti saludsod da, ken ni Felipe, dagitoy nga Griego. Kastamat dagiti mangeg ko, dagiti na irugi nga Bible study, panagadal iti Biblia, ijay balay da Brother Jimmy ken Ate Neri. Nga do dagiti tattao nga kayat da nga makita, wenno mapadasan, no anya ti araramiden mi ijay uneg iti pagtaenganda, nga agkankanta kami ken agadal kami iti sasao ti Apo.
ken kastamat iti kayat dagiti nga tattao ang makita. Kayat da nga mapadasan iti panakabali ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Isu nga iti versikulo 20 ken 3 kinunana ditoy nga kinuna ni Jesus kadakwada dimtengen ti oras a maitanok ti anak ti tao. Gapot iti muna nga puntos ditoy. Dagiti nga Griego kayat da nga makita ni Apo Jesus, ngem ni Apo Jesus kayat na nga makita da isuna nga adda iti purpose na. Anya ti purpose mo tapno kayat mo makita ni Apo Hesus Kristo. Anya ti goal mo tapno kayat mo nga makita ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Ngayon ti insungbat ni Apo Jesus kadakwada kadagiti nga disipulo nga dimtengen ti oras ang maitanok iti anak iti tao. Isu nga iti may kadwa dagiti nga Griego ket kayat da nga makita ni Apo Hesus Kristo. Ngem kayat ni Apo Hesus Kristo nga makitang nga addaan da iti prinsipyo iti biyag. Dayjay iti kasapulan iti dayti nga panawon adda iti pagtaktakderan tayo nga prinsipyo iti biyag nga saan nga nangigantilaong iti pada tayo nga tao. Masapon nga tumakder tayo iti saka tayo kakabsat. Ket ni Apo Hesus Kristo laong iti pagserbian tayo. Dayjay iti kayat nga makita ni Apo Jesus gadagito nga Griego. Isung imbaga na ijay 20 ken 4. Ibagak ti pudno kada kayo. Saan nga umadu ti dubukol ti trigo no di maregreg iti daga ket matay. Ngem no matay agbunga iti adu. Pudno unay daytoy kakabsat. No iti tao ket si bibiyag awan iti maibagbaga. Ngem no matay ti tao ket adu ti pagtutungtungan gapu ken kuana. Pagtutungtungan dagiti sangka iti sibubukal nga pamilya ken uray pa iti maysa nga baryo. Pagtutungtungan dati tao numatay. Ngem no si bibiyag saan damot nga pagtutungtungan kakabsat. Ket sadyay adu dagiti maibagada ken kuana ngem iti si bibiyag ket awan ti maibaga kadakwada. Kas iti kapadasak adda maysa nga natay ket adu dagiti imay. Ket nangted the theology ket imbagada daytoy nga tao ket nakasaysaya at launay. Daytoy nga tao ket managtulong. Daytoy nga tao ket nagimbag launay. Ngem idi nagsao ti asawa na sumbat asawa na ulbod kayo. Saan nga agpaypayso dagiti imbagayo. Haan nga kasta daytoy asawak. Daytoy asawak no agawid ket nabartek. Nagawid daytoy nga asawak sao nga sao. Di ba? Kasjay kakabsat, iti biyag tayo. Ngayon iti daytoy, paset na santuan na surat, imbaga ni Apo Hesus Kristo, kadakwada. Nga kunana, ngem no matay, agbunga ti adu. Iso nga no, idi, natay ni Apo Hesus Kristo, kat nailansa iti cross, ken awanan ni Suna, pagtutungtungan ti intero nga Jerusalem, Judea, ken di Samaria, ken iti intero alubong. Isu na ita iti pagtutungtungan da, kakabsat. Ken uray pa kada tayo aging gana ita. Awan sa bali nga intayo nga manggigan. Nudikat ni Apo tayo nga Hesus Kristo, taawan sa bali nga maidaydayaw tunggal aldaw, nudilaong ni Apo tayo nga Hesus Kristo. May katlo, kakabsat, dagiti nga Griego, kat kayat nga makita ni Apo tayo nga Hesus Kristo, ngem ni Apo Jesus, kayat nga makita, nga adda iti pagbalbaliwan da. Kakabsat no makita ti kuman ti Diyos ket adda ti pagbaliwan iti biyag tayo. Idi nakita ni Moses ni Apo Dios iti bantay iti Sinai ket nagbalbaliw iti langana. Ket idi nakita yo ni Apo Dios kakabsat anya iti nagbalbaliwan iti biyag yo. Dakkel anya. Naisabsabali ti biyag mo itan, ta inawat mo ni Apo Dios kas manubot ken mangisalakan mo. Isu nga kinuna ni Apo Jesus kadakwada, ti agayat iti biyag na mapukaw nanto. Ket ti gumura iti biyag na dito'y lubong, sa limetmatan to iti biyag ngagnanayon. Dahil ito ti kinuna na dito'y. Ket kakabsat, ipatpateg mo ti biyag mo ngem ken ni Apo Dios, mapukaw munto dayta. Si kakabsat, ipatpateg mo, ti kinabaknang mo,
ngem ni Apo Dios mapukaw monto. Kas iti mapaspasamak ita nga panawen, awan, serserbi na dagitoy. Isu kakabsat, na addaman dagiti, banag addaken ka, itedmon, ipaaymon, para iti panagduras, iti panagpamati ken ni Apo Dios. Malagip ko, ken nabasak, ubing nga natay, di apo ni Henry C., di ba? At the age of 29. Ket Vice President di Suna, iti I think SM, nagubing ket natay. Isu nga, idagtungtong kami kani bakit, kani Mrs. ket kitam nagubing. Ket kuno na ni Mrs. kanyak, awmot pilpilyan ni patay. Ubing man nataingan, sino ka man, ket matay ka. Isu nga, iti reflection ko ket panagsagsagana. Saan na mabalin nga dagitoy nga kinabakna nga da kadatayo ket isu iti mangisalakan kadatayo. No di ket dagitoy man nga dagitoy kumanga banag ket maaramat iti panakaitanok itinagan ni Apo Dios. Nga kinunana pa ditoy paset ti nasantuan na surat. Kalpasan na kinunan ni Jesus kadigit dala na ti agtarigagay a sumurot kanyak masapul at talikudan na ti bagina ibaklay na ti krus na ket suruten na. Tati siya sinuman ang mangipatpateg iti biyag na mapukaw nanto. Ngem ti siya sinuman ang mangyawat iti biyag na gapu kanyak maisalakan to. Isu ti kinunan ni Apo Jesus ditoy. Adu dagiti tao nga ipatpateg da iti position da. Ipatpateg da no sino isuda iti kagimungan. Ngem kinunan ni Apo Jesus Kristo ditoy no pudno matlaong nga ayatan ti isuna ket tarigagay tayo nga sumurot ken kuana talikudan tayo ti bagi tayo. Da kami nga adipen ti Dios tinalikudan mi iti bagi mi. Iti ragsak da iti nga lubong tinalikudan mi. Ket imbaklay mi ti krus mi ket sumurot kami ken ni Apo Hesukristo sa dinuman iti pangibaunan na kada kami. Ket saan kami nga agtukyad. Tati siya sinuman ang mangipatpateg iti biyag na kunana mapukaw nanto. Ngem ti siya sinuman ang mangyawat iti biyag na kanyak, gapu kanyak ket maisalakan nanto. Kabsat, panawen, iti panangisubli iti biyag ken ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Nga kinunana ditoy, paset pa iti nasantuan na surat. Ti siya sinuman ngagtarigagay nga agserbi kanyak, masapul asuruten nak. Tano sa dino ti ayan ko, addan tumet sa jay, ti adipen ko. Ket adda ditoy ni Apo Dios, ket adda kami, ken adda kayo. Ket padayawan ti Ama, ti sa sinuman nga agserbi kanyak. Isu nga datayo nga napudnong agserbi ti Dios, sa ti kanuman saan na tayo abaybayan ni Apo Dios. Kailanman hindi po tayo pabayan ng Diyos sapagkat nasa atin ang Panginoon. Ket kinunan ni Apo Jesus ditoy, ita mariribukak, anya it aramidek kunak kadi. Ama ilisinak, kuma iti daytoy nga oras. Ngem, daytoy matigapu ta imayak, tapno lasatek daytoy nga oras, iti panagsagaba. Daytoy nga panawen, numabalintla ko ma, ket mailisi ni Apo Jesus Kristo iti dayjay, nga panakaparparigat, panang sapsaplit dagiti tattao ken kuana. Ngem saan kakabsat sinango na dayta nga panagsagaba. Ket nga rod datayumot nga agsagaba iti dayti nga panawen sangwen tayo kuma daytoy. Ket daytoy kuma iti mangipaay iti panakapabileg ken panakapapigsa iti panagpamati tayo ken ni Apo Dios. Dagitoy nga Griego. Kaya't da nga makita ko man ni Apo Jesus, kaya't da nga makita ni Apo Jesus, ngem ni Apo Jesus, kaya't da nga makita isuda, nga mamati da isuda kenkwana. Kaya't nga rod kakabsat, sapay ko ma, tadatayo nga imay, itangal daw, kaya't agtultuloy, iti panangipaay tayo, iti presensya tayo, iti Diyos, kaya't kada kayo, nga da kayo kadagiti pagtaingan niyo, ni Apo Diyos ko ma, iti mangisalakan ken mangpapigsa iti panagpamatiyo. Ni Apo Diyos ko ma, iti agari iti biag tayo amin. Agkararag tayo.
Tayo po ay manalangin. Naindaklan ken man nakabalin nga Diyos. Agyaman kami, o Apo. Ta nakita da ka, kadagiti tao, nga isuda iti nangaywan ken nangidalan kada kami iti dayti nga biag. Tap namadaan kami iti panagpamati ken ka. Agyaman kami dagitoy teachers of the Bible. Dagiti nang isuro ti Sunday School, Bible study, kanda dumapay nga wagas. Tapno kasakit maamuan mi, no anya tilinaon, iti naimbaga damag. Agyaman kami, kadagiti lola, lolo, nga nadanda iti panagpamati ken ka. Agyaman kami, kadagiti anak mo, Apo, nga incommit da iti biagda ken ka. When amang inilangitan, aramatem nga rod, dayti nga biag mi, iti panagserbi mi ken ka. Ket dawaten mi, o Diyos, nga bendisyonam, dagiti amin nga anak mo, nga da, iti dayti nga gundaway. At dada, kadagiti pagtaingan da. At dada, kadagiti trabaho da. At dada, ditoy, unag iti church tangal daw. Ket Ama, dawaten mi, maminsan pa'y, iti panangiturong mo, kada kami, iti umno nga dalan nga agturong ken ka. When, O Diyos, ikamatalik mi dagito yung anak mo, nga adda dagiti pagpagnaanda, adda dagiti pakarigatan da iti dayti nga biag. When, O Ama, kaasyam ka di ni Manang Bet Reyes, iti kasasaad na, ipatay mo ka diti man nakabaling imam ken kuana. Bendisyonam ni Mrs. Estrella Margalio, O Diyos, iti gallbladder na, O Apo, saan pa'y kading dumakal ti bato. Ken kastamet, papigsaom ti physical nga bagi ni Nanay Amor Sermonia, ni Mami Presi Ancheta, ni Manong Jaime Ferrer, Jamanea Ferrer, ken kastamet ni Manong Raymond Neflas. The Mr. Sosimo Andres, Florentino David, ni Manong Dani Pagaduan. Ken kastamet, O Apo, nga dawaten mi ti pamendisyon mo. Ken ni Mrs. Lilia Marquez, Adelina Roman, nga adda, O Apo, iti Tarlac, ni Manang Adelina, nga agpapaimbag. Ken kastamet, O Apo, nga bendisyonam kadi ni Maxima de los Reyes. Ken kastamet nga ited mi iti panakipagrik nami, iti family da Manang Elena Ferrer. Iti panagpasina da kadag ijay, ipatpatigda ijay Isabela. Ken kastamet dawdawatan mi ni Mr. Celso Iranya. Ken kastamet, O Apo, nga idawdawatan mi. Dagiti family ti katabay, itdem kadakwada kadi, O Diyos, iti nasayaat, nasalunat kadakwada am amin. Ken kastamet, ni kabsat nga Arnel Vides, Erwin Lim, iti panagdialysis na. Kastamet ni kabsat nga Irene Billedo, ken Virgie Billedo. Ken kastamet ni kabsat nga Judy Sanchez, itdem kadi, O Apo, tinasayaat nga salunat ken kuana. Ni kabsat nga Norvic Cantos, idawdawatan mi, O Apo, bendisyonam kadi isuna, arakupam kadi isuna. Ken kastamet ni Dr. Hazel de Guzman, ken ti family na. Itdem kadi, O Apo, iti recovery da, gapo iti daytoy nga COVID. Ken kastamo iti kabsat nga Loreto Valiero, bendisyonam iti puso na. Ken kastamo nga bendisyonam kadi, O Apo, ni kabsat nga Altea Saclayan Torres, iti madanin nga panaganak na, O Apo. Ket Ama, dagitoy nga anak mo, nga indawdawatan mi, ken inkarkararagan mi. Ket sapay kuma, O Apo, ta mariknada ita, iti panakabalin nga daken kuana, O Apo, panakabalin ken ka, O Diyos. When, O Ama, nga nasantuan, madaydayaw ka iti daytoy nga aldaw,
Ket bendisyonam uray pay dagiti saan mi nga niniganan o Apo. Ikamatalik mi ken kay ti salunat ken biagda. Ken dagiti anak mo nga dadi ditoy o Apo, nagdaydayaw ken ka. Dawatan mi tagtultuloy nga panang bendisyon ken panangyadayom kadakwada manipod iti daytoy nga virus iti COVID. Kadagiti opisina o Apo, dawatan mi kadi nga bendisyonam. Ket iti babawan tinagan mo Apo Hesus Kristo, i-declare mi iti daytoy nga aldaw nga bumuban dagitoy nga addaan iti COVID. Gapu iti kalman ket nagadula unay. Ket itatao Apo babaan itinagan mo, we declare nasapay kuma to bombasit ti bilang wenno mapukaw dagitoy yan o Apo nga virus nga adda iti nasyon mi. Ket Ama kaasyan nakam, tulungan nakam, ken bendisyonan nakam o Apo. Si kakadi iti may daydayaw ken may tanok iti biag iti sagtumunggal may sakada kami. Ket dagito iti dawat ken kararagmi, babaen itinagan ni Apo mi nga Hesus Kristo. Amen. Panakaala dagiti sagsagot, masapul amang itugot ti tunggal maysa iti sagot kas mayan nurot inti imparabor ti Apo a Diosyo. Ket kadagiti adda ti pagtaengan da kakabsat mabalin yung ipaay dagiti sagot yo babaen iti bank account at GCash nga adda ti screen yo Apo. To'y sagot nga igni, nagpaud ako pa, intalik mo kada kami, dakam ti agaywan. Amen. Agyaman kami ken ka o Diyos et kultuloy a panang bendisyon mo iti sagdumunggal may sa kada kami. Agyaman kami ta ayat mo kada kami o Apo tap nagtultuloy kami agserbiken ka. Bendisyon namang rid o Diyos dagiti nga sagsagot may nga may paay kadagiti ministry nga isu nga aramaten mi o Apo dito in Nax United Methodist Church. Ken kastamat nga dawaten mi nga bendisyon nam dagiti anak mo kadagiti addad ti pagtaenganda ang mangipaay iti sagot babaen iti bank account iti Nax United Methodist Church. Agyaman kami iti pamendisyon mo kadakwada am amin. Itinagan ni Apo mi Jesus dagiti dawat ken kararagmi. Amen. Naimbag bigat ti amin kakabsat ket ni Apo Dios iti maidaydayaw ken may tanok. Magandang umaga po sa lahat. Kahapon po ay tumaas po yung bilang ng mga nagka-COVID. Kaya yun nga po yung payo po namin ay patuloy po na mag-iingat po tayo. At kung tumaas pa ng tumaas ay wala tayong face-to-face service. Awan iti pailaong iti umay ditoy. Gaputa tikit kitaan mimot ket dayjay da kayo kakabsat ti salon atyo. Ngem dagiti mabalin nga agliturgies tawagan kayo wenno agikinnontak tayo Apo da kayo nga adda ditoy addamet iti Facebook tayo adda Messenger tayo ket didinamag tayo ket no kastilang matibilang tayo basit tayo ket mabalin kakabsat ket depende iti mapaspasamak ita nga panawen ket ni Apo Dios nga rod tagbendisyon kada kayo ita nga bigat da kayo nga imay, ket ipaikonto kada kayo, no anya dagiti mapagtutungtungan mi pay. Tapno kasta ket maamuan nyo, no anya dagiti serbisyo nga maramid. Dito'y church tayo. Into no Holy Thursday, ket online dayjay kakabsat.
online tayo sa service. Awan iti umay dito church, iti Good Friday, ken kastamat nga mabuyayo. Awan iti face-to-face. Ken iti Easter Sunday, ket kitaan tayo. Nandiyan ti pagbalbaliwan na. Ken intunog Easter Sunday, iti speaker tayo ket ni Reverend Joey, Pastor Joey Umali. Iso nga ni Apo Diyos kumay, tagbendisyon kada tayo amin kakabsat itangal daw, madaydayaw iti Apo. Ken kastamat nga kablawan tayo ni kabsat nga Camille Mateo nga agkasangay itangal daw. Ken kastamat dagiti sumaganad pay. So ni Apo Diyos kumay, tagbendisyon kadagiti amin nga agkasangay, iti dayto nga bulan, ni Engineer Mateo Sita, Marvel Lawagan, ni Manong Rudy Paking 29, kan 30 ni Grace Paking. Ni Apo Diyos kumay, tagbendisyon kada kayo am amin. Tumakder tayo, kat kantaan tayo ti maudi nga himno. Kadoapo kas mayalupo tinakim mo tasikat ng ten dito'y biyag ko sigurayaki ti kayat mo agrahemaki ti sagmanam kasasaad ko imatangam basbasul ko kat ti ugasam tapno dumalda lus daytoy biyak siksikalati umdasapo amang tet natal na apuson makaagasti na sakit ko ken mangpunasti ladingin ko pagbalinen na kadoa po anatulnog nga adipen mo Espiritum ti idem kanya ketagikwaem kadaytoy biyak. Agkararag tayo, agyaman kami ken ka o Diyos, iti panakarimpas manen, tin kami panagdaydayaw, iti Ilocano, iti dayti nga oras. Agyaman kami ken ka o Diyos, kadigiti lay leader, iti Ilocano service, ngagtultuloy, iti panangipaayda, iti biyagda, presensyada, ken kastamat o apo ti suportada. Tultuloy mi ngay karkaragan, da Sister Cora Navarro, Willie Navarro, ni Sir Jun Sermonia, ni Ate Neri, ken Kuya Jimmy, ni Tito Sami Landingen, dagito nga leaderes mi, uray pay ni Ate Au, ken kastamat kada kami am amin nga adda ditoy itangal daw o Diyos, agyaman kami ti ayat nga isong impay mo kada kami, ken kastamat nga karkaragan mi Sister Leia, nga adda ijay pagtaingan daw apo ket sana na maitangal daw. Lord, we pray ag negative dagijay kakadwa na iya opisina da. Ket ang mga nasantuan, bendisyonam kadi, iti tunggal maysa nga adda ditoy ken uray pay digiti kabsat mi, iti selebrasyon iti panagkasangay da. Kamatalik mi ken katibiyag mi o apo ken salun at mi itangal daw, itinagan ni Apo ming Jesus, dagiti dawat ken kararag mi. Amen. Di ama ken anak kuma, ken Espiritu liwliwa, dayawen nga ipangruna, ti langit ken ti dagat. Kaya ita, awaten tayo tinaindaklan nga bendisyon, nga gapo itinagan ti Diyos Ama. Iti anak na isu na po isu Kristo, nga isu ti dalan biyag,
isu ti kinapudno, ken iti biyag, ken babaen iti panakikadkadwa ti Santo Espiritu, isu kuma iti awaten ti itang awan patinggana. Amen.